A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Njoux Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, cingx siev ninh ndoh Dorn weic njoux mbuo. Dongh la'kuqv Ziouv paaiv nyei waac, ging hnyouv zunh kuv fienx mbuo mienh goiv hnyouv. Oix jorm hnyouv ceix Ziouv jiu-baang, tov Singx Lingh nyei qaqv tengx mbuo. Njoux Ziouv Yesu gengh hnamv haic mbuo, cingx siev ninh maengc daaih weic njoux mbuo. Mbuo cingx daaih horpc zuqc siev maengc, weic bun ganh dauh yaac duqv njoux. Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz maiv zaamc, Tin-Hungh hnamv mbuo maiv haih goiv yiem. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo gengh camv haic, ganh fingx daaih fungx ganh maengc bun Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo gengh camv haic, dongh ngaih ganh goiv hnyouv nzauh heix haiz piatv. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo gengh camv haic, ganh fingx daaih fungx ganh maengc bun Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo gengh camv haic, dongh ngaih ganh goiv hnyouv nzauh heix haiz piatv. Baengh orn mienh muoz-doic, a'hneiv zipv mbuo dauh dauh mienh muoz-doic nor, gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, mbuo yaac haih duqv lomh nzoih nyei buangh doic yiem naaiv. Maaih ziangh hoc mbuo haih hmien doic hmien duqv buangh, mv baac maaih ziangh hoc mbuo yiem go nyei. Mv baac laengz zingh Ziouv orqc, mbuo maaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Weic naaiv orqc, mbuo cingx daaih haih duqv jiu tong maiv gunv yiem go fai yiem fatv. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih nyei yiem naaiv, naaiv weic mbuo daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, bun mbuo hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux, bun mbuo hnamv Ziouv camv jienv faaux orqc. Nor deix caamx naaiv, yiem naaiv mbuo lengc jeiv nyei gorngv taux Ziouv Yesu zuqc siouc kouv, dongh Ziouv Yesu ndaangc oix daic div mbuo nyei zuiz yiem wuov ziepc nzaangc jaax wuov. Nor mbuo jangx duqv nyei fai jiex daaih wuov mbuo duqv gorngv taux wuov Bilaatv, ninh hnangv haaix nor ninh oix bun wuov zuangx mienh a'hneiv nor, ninh za'naaic ziouc ei wuov zuangx mienh nyei hnyouv, ninh bungx Mbaa^laa^mbatc. Mbaa^laa^mbatc se benx dauh dongh wuov daix mienh nyei mienh, zoux orqv sic, mv baac wuov Yiu baeqc fingx ninh mbuo oix bungx dauh ninh mbuo oix zorqv Ziouv Yesu dingh. Naaiv deix jauv yietc zungv mbuo mangc nor, maiv gunv wuov njaaux leiz nyei mienh, maiv gunv wuov benx wuov sai mienh lo haaix, Bilaatv lo haaix, nyungc-nyungc naaiv dorngc nzengc ninh mbuo dingc zoux bun Ziouv Yesu naaiv maiv horpc. Mv baac mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu yaac maiv biaux, Ziouv Yesu yaac bun ninh mbuo zoux guatc doqc weic mbuo nyei zuiz. Ih hnoi mbuo aengx daaih mangc orqc gorngv Ziouv Yesu hnangv haaix nor diev kouv weic mbuo nyei zuiz liuz bun mbuo gengh nyei maaih hnyouv laengz zingh Ziouv. Hnangv nor mbuo maaih Ging-Sou tov mbuo koi daaih lomh nzoih mangc jienv mingh. Yie gengh nyei oix haic orqc bun mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou daaih mangc jienv mingh, doqc jienv mingh. Naaiv gengh tengx mbuo haic nyei. Nor ih hnoi nyei Ging-Sou se yiem wuov Maako Sou 15 zaang mbuo doqc mingh yiem 16 mingh taux 20. Nor orqc laengz zingh mienh muoz-doic meih mbuo dorh Ging-Sou daaih lomh nzoih koi jienv. Orqc nor hnangv naaic dongh wuov ndaangc mbuo oix lomh nzoih doqc yiem naaiv Maako Sou 15 zaang 16 naaiv mbuo lomh nzoih nyei daux gaux ndaangc oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo nyei Zaangc Diex. Ih zanc yie mbuo lomh nzoih nyei aengx daaih mangc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh, tov Ziouv ganh benx fin-saeng njaaux yie mbuo. Yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Yesu daaih daic weic yie mbuo nyei zuiz. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei Ging-Sou fiev jienv bun yie mbuo haih duqv hoqc hiuv nor ih hnoi bun yie mbuo gengh nyei nzuqc zunv hnyouv, mv dungx maaih haaix nyungc baeng yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo hnamv nyei jauv mingh ganh bung, bun yie mbuo gengh nyei nzuqc zunv hnyouv daaih mangc gorngv Ziouv Yesu hnangv haaix nor zuqc diev kouv weic yie mbuo nyei zuiz. Ziouv aac, yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv yie mbuo juix norm ziangh hoc tov Ziouv Tin-Hungh koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei m'zing. Cuotv liuz Ziouv mv zoux nor, yie mbuo haiz Ziouv nyei waac, doqc Ziouv nyei waac, buatc daaih hnangv pou-tong nyei sou hnangv. Ziouv aac, yie mbuo mv oix hnangv naaiv. Yie mbuo oix bun Ziouv nyei waac goiv yienc yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo oix bun yie mbuo m'zing duqv buatc Ziouv Yesu zoux hnangv haaix nor zoux weic fiqv yie mbuo nyei zuiz, weic bungx nqoi yie mbuo mv zuqc daic weic yie mbuo nyei zuiz. Nor yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo oc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Orqc nor naaiv mbuo lomh nzoih doqc yiem Maako Sou 15 zaang 16 naaiv hoc dauh gorngv baeng guatc doqc jatv Yesu. Nor bun mbuo gengh nyei duqv buatc gorngv se Ziouv Yesu hnangv haaix nor zuqc guatc doqc weic mbuo nyei zuiz oc. Orqc naaiv Ging-Sou gorngv, baeng ziouc dorh Yesu bieqc zungx nyei dinc gu'nyuoz, aengx heuc wuov guanh baeng yietc zungv daaih nzoih. Ninh mbuo zorqv deix lui-ndaauv setv luoqc tengx Yesu buix jienv, aengx longc nqimv ciqv norm hungh ningv ndongx jienv ninh nyei m'nqorngv. Baeng zorqv ieqv bun Yesu yaac gorngv, Yiutai Mienh nyei Hungh aah! Ziangh duqv maanc puix aqv. Ninh mbuo aengx longc luoqc diqc guaengv mborqv ninh nyei m'nqorngv, tuiv om-nzueih naetv ninh, aengx gueic njiec baaix. Guatc doqc jatv liuz, ninh mbuo jaiv nqoi wuov deix lui-ndaauv luoqc, aengx zorqv ninh ganh nyei lui tengx ninh zuqv jienv. Ninh mbuo ziouc dorh ninh cuotv mingh ding ziepc nzaangc jaax. Naaiv orqc mienh muoz-doic, mbuo doqc hnangv naaiv mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu zuqc diev kouv weic mbuo, mbuo haiz hnangv haaix nor? Nor se gorngv mbuo mv haiz hnangv haaix nor nor, mbuo oix zuqc daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh orqc bun mbuo za'gengh nyei buatc gorngv se Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Se orqc, mv zeiz gorngv se daic weic ganh dauh nyei zuiz, daic weic yie nyei zuiz. Nor se gorngv mbuo za'gengh nyei bieqc hnyouv hnangv nor nor, mbuo buatc jaax-zinh, buatc taux Ziouv Yesu oix zuqc hnangv nor diev kouv. Yiem 15 wuov, Bilaatv ninh yietv nqoi nzuih gorngv, Dorh Ziouv Yesu mingh daix aqv. Liuz hnangv haaix nor ninh yietv gorngv liuz, yiem naaiv 16 gorngv, baeng ziouc dorh Ziouv Yesu bieqc zungx nyei dinc gu'nyuoz wuov, aengx heuc wuov guanh baeng yietc zungv daaih nzoih. Mbuo mangc orqc naaiv, baeng zuov jienv aqv. Mv zeiz gorngv nduqc dauh baeng, i dauh baeng hnangv, benx wuov yietc guanh nyei baeng. Nor wuov dorh Ziouv Yesu bieqc wuov dongh wuov zungx nyei dinc gu'nyuoz naaiv norm dorngx ninh mbuo heuc gorngv dingc zuiz nyei dorngx wuov. Nor orqc norm dorngx dingc zuiz nyei dorngx ninh mbuo heuc Praetorium nor. Nor deix baeng ziouc yietv duqv wuov Bilaatv nqoi nzuih ninh mbuo za'naaic dorh Yesu mingh naaic. Liuz aengx heuc jienv wuov guanh baeng yietc zungv daaih nzoih. Haaix guanh baeng? Mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh Ziouv Yesu ninh mingh daux gaux yiem wuov Getc^se^maa^ni wuov nor, wuov Yu^ndaa dorh haaix dauh daaih? Yu^ndaa ninh dorh deix baeng daaih, ninh dorh wuov sai mienh daaih, dorh njaaux leiz nyei mienh daaih zorqv Yesu wuov. Aengx liemh jienv deix aqv, mv deix guanh baeng aqv, ninh mbuo daaih zorqv Ziouv Yesu. Nor naaiv aqv, ninh mbuo jiez gorn hnangv nor, ninh mbuo jiez gorn zorqv deix lui-ndaauv setv luoqc, setv luoqc nor, naaiv se nyei a'leiz dongh wuov hungh diex nyei setv. Mv baac ninh mbuo zorqv naaiv setv luoqc naaiv, zorqv wuov ndie, loz nyei ndie, siqv, mv baac siqv gau zungv wuov ninh nyei setv zungv wuov tiuv aqv. Liuz nor hnangv nor za'naaic benx wuov setv luoqc dorh daaih buix jienv. Da'nyeic ninh mbuo aengx hnangv nor zoux, ninh mbuo zorqv nqimv ciqv norm hungh ningv daaih ndongx jienv Ziouv Yesu nyei m'nqorngv. Wuov Lomaa Janx naaic ninh mbuo dingc zuiz weic zuqc mienh zoux dorngc naaiv, ninh mbuo zoux nyei daaih hniev nyei weic bun mienh ganh dauh duqv buatc gorngv, yie mbuo Lomaa Janx naaiv gunv meih mbuo, mv maaih haaix dauh haih doix-dekc yie mbuo, meih mbuo oix zuqc mangc naaiv oc. Nor hnangv nor naaiv ninh mbuo oix dorh zuiz-mienh mingh dingh wuov ziepc nzaangc jaax. Ziepc nzaangc jaax naaic, Lomaa ninh mbuo liepc daaih, ninh mbuo ding dongh wuov ganh fingx hnangv, mv zeiz ninh mbuo nyei fingx oc. Naaiv ninh mbuo liepc daaih zinh ndaangc mv maaih hnangv naaiv gorngv ding yiem ziepc nzaangc jaax. Mv baac ih zanc ninh mbuo zoux daaih hoic mienh nyei maengc, bun ganh dauh buatc gorngv meih mbuo zuqc gamh nziex yie mbuo mangc ga'naaiv yie mbuo haih hnangv naaiv zoux nyei hoic ninh mbuo nyei maengc. Nor hnangv naaic orqc, ninh mbuo oix dorh mienh mingh ding ziepc nzaangc jaax naaiv, ninh mbuo dorh mienh daaih guatc doqc ndaangc. Liuz Ziouv Yesu yaac zuqc hnangv naaic zoux. Ninh mbuo funx gorngv Ziouv Yesu se benx dauh wuov zuiz-mienh, mv baac ninh mbuo zoux nyei se ninh mbuo zoux aengx ganh nyungc deix, ganh dauh ninh mbuo yaac hoic. Mv baac Ziouv Yesu naaiv ninh mbuo zoux doqc Ziouv Yesu, ninh mbuo zorqv wuov lui-ndaauv setv luoqc wuov dorh daaih buix jienv, aengx zorqv wuov nqimv ciqv norm hungh ningv daaih ndongx jienv nor weic haaix diuc? Dongh wuov Bilaatv naaic Ziouv Yesu, ziex nyungc Ziouv Yesu mv dau, mv baac ninh naaic gaax gorngv se meih benx hungh fai? Nor Ziouv Yesu gorngv se meih ganh gorngv aqv. Nor Ziouv Yesu gorngv zeiz aqv. Nor hnangv naaic naaiv ninh mbuo cingx daaih zoux guatc doqc Ziouv Yesu, jatv Ziouv Yesu. Naaiv mbuo mangc yiem naaiv 18 naaiv gorngv se baeng ziouc zorqv ieqv bun Ziouv Yesu, yaac gorngv se wuov, Yiutai Mienh nyei hungh aah! Ziangh duqv maanc puix aqv. Nor ninh mbuo jiez gorn gorngv doqc Ziouv Yesu, naaiv meih gorngv meih benx hungh, ga'naaiv kuh jatv gau aqv. Nor ninh mbuo, ninh maiv daan gorngv se gorngv doqc Ziouv Yesu hnangv, ninh mbuo yaac gorngv se Yiutai Mienh nyei hungh. Ninh mbuo gorngv doqc Yiutai Mienh caux jienv. Ninh mbuo maiv oix Yiutai Mienh, ninh mbuo gunv jienv Yiutai Mienh. Nor mbuo buatc oix yiem wuov loz-ngaengc waac, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh dorh wuov I^saa^laa^en Mienh cuotv maiv zuqc benx I^yipv Guoqv, dorh ninh mbuo bieqc mingh taux Kaa^naa^an Guoqv. Nor hnangv haaix nor ninh mbuo horpc zuqc laengz zingh Ziouv, mv baac ninh mbuo yiem wuov domh jien wuov gorngv taux ninh mbuo maiv maaih hungh. Ninh mbuo zoux haaix nyungc yaac sueih ninh mbuo nyei hnyouv hanc zoux, ei ninh mbuo nyei m'zing buatc horpc gorngv ninh mbuo oix zoux haaix nyungc. Nor zien-zien nor, Ziouv Tin-Hungh se benx ninh mbuo nyei hungh. Liuz nqa'haav orqc, ninh mbuo hnangv haaix nor heuc oix duqv hungh, oix duqv hungh, Ziouv ziouc bun ninh mbuo. Dauh dauh hungh benx Saa^un, liuz ninh dauh hungh maiv muangx Ziouv nyei waac. Naaiv aqv, nor mbuo daaih taux naaiv siang-ngaengc waac, I^saa^laa^en Mienh corc mv gaengh maaih hungh, ninh mbuo zuqc wuov Lomaa Janx gunv, Lomaa hungh gunv jienv. Nor hnangv naaiv ninh mbuo mangc doqc, guatc doqc Yiutai Mienh, maiv daan guatc doqc wuov Ziouv Yesu hnangv. Nor orqc, mienh muoz-doic mbuo, Ziouv Yesu yaac gorngv jienv nyei orqc, gorngv haaix zanc mienh guatc doqc mbuo naaic, weic mbuo zoux kuv sic, weic mbuo fu-sux Ziouv, weic mbuo hnamv Ziouv naaic, ninh mbuo guatc doqc Ziouv Yesu. Zeiz nyei orqc, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo sienx Ziouv, mbuo zipv Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo yietv zuqc mienh guatc doqc. Maiv daan gorngv mbuo ganh zuqc guatc doqc hnangv, Ziouv Yesu yaac zuqc guatc doqc. Hnangv naaiv orqc, ninh mbuo dorh naaic gimv daaih ciqv daaih benx muoc, dorh an jienv Ziouv Yesu nyei m'nqorngv. Mbuo buatc fangx wuov nor yaac tengx bun mbuo bieqc hnyouv deix gorngv se wuov gimv orqc, ninh mbuo longc gimv wuov bung wuov an jienv zietc nyei dapv bieqc Ziouv Yesu nyei m'nqorngv liuz gimv ding Ziouv Yesu nyei m'nqorngv nziaamv cuotv liouc njiec wuov hmien. Nor yiem naaiv 19 gorngv se ninh mbuo aengx longc luoqc diqc guaengv mborqv ninh nyei m'nqorngv naaiv. Ga'naaiv orqc, Ziouv Yesu zungv yiem ninh m'nqorngv mun haic, mv baac ninh mbuo aengx zorqv naaiv luoqc diqc guaengv daaih mborqv Ziouv Yesu nyei m'nqorngv, aengx bun jaa gauh mun. Naaiv mbuo buatc gorngv deix baeng naaic ninh mbuo maaih hnyouv hnangv nor. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo gengh nyei maaih hnyouv oix daix mienh, maaih im nyei hnyouv. Ninh mbuo gunv zoux doqc mienh naaic ninh mbuo gunv a'hneiv. Mv deix baeng yaac hnangv naaic nor, ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Mv zeiz gorngv deix baeng hnangv. Se gorngv mbuo mv maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv, mv maaih Singx Lingh yiem hnyouv, naaiv mienh za'gengh nyei zoux orqv haic. Buatc mienh nyei maengc naaiv hnangv juv nor, mv maaih hnyouv korv-lienh. Nor, yiem Matv^taai Sou 27, 29 wuov, aengx gorngv se wuov, deix mienh naaic ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo zorqv naaiv luoqc dingh guaengv nyei biaav daaih an jienv Ziouv Yesu nyei mbiaauc jiepv buoz, bun Ziouv Yesu nanv jienv nyei a'leiz naaiv se wuov, dongh wuov aengx zoux doqc Ziouv Yesu, gorngv Ziouv Yesu zoux hungh wuov, se hungh pou-tong naaiv ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei biaav orqc. Ninh mbuo maaih deix baav dongh wuov ninh mbuo zoux nyei jauv ninh mbuo bouh ninh mbuo biaav faaux nuqv. Liuz aengx mv daan naaiv hnangv, nzunc hnoi ninh mbuo aengx cuiv om-nzueih naetv Ziouv Yesu, yaac aengx gueic njiec baaix. Ninh mbuo se zoux daaih nyei se zoux guatc doqc Ziouv Yesu. Mv baac se gorngv dongh wuov zuiz-mienh ganh dauh nor, ninh mbuo mv gueic njiec baaix. Hnamv daaih ninh mbuo ndiqv hnangv, ninh mbuo zoux ganh nyungc nyei. Mv baac Ziouv Yesu ninh mbuo gueic njiec baaix kuh jatv haic. Ha ha ha, ninh mbuo mv zeiz gueic njiec baaix weic ceng Ziouv, mv baac ninh mbuo gueic njiec baaix weic jatv guatc doqc Ziouv Yesu. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo yie gorngv taux gueic njiec baaix naaiv benx norm fangx dongh wuov mbuo taaih mienh, mbuo buatc hungh diex mbuo zuqc gueic njiec baaix. Mbuo gorngv mbuo ih jaax hnoi mbuo gorngv mbuo mingh zoux leiz-baaix nor, naaiv aqv se mbuo gueic njiec baaix nor, maaih deix gorngv, Ov, kuh jatv haic gorngv zoux leiz-baaix. Nor weic zuqc maaih deix mingh taux baaix njormh mi'aqv. Nor zien-zien naaiv nyei a'leiz zoux leiz-baaix, mbuo baaix zaangc Ziouv Yesu, mbuo bouh Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv. Mv baac se gorngv mbuo mingh zoux leiz-baaix, mbuo maiv hnyouv zien-zien nyei ceng Ziouv, maiv hnyouv nyei laengz zingh Ziouv, mingh se weic ganh, mingh se weic ganh dauh duqv buatc mbuo da'hnangv deix baeng nor, zoux guatc doqc Ziouv Yesu hnangv. Aengx yiem 20 gorngv se ninh mbuo guatc doqc jatv liuz, zoux caux hnyouv nqaai liuz mv nzunc hnoi nor, ninh mbuo za'naaic jaiv nqoi wuov deix lui-ndaauv dongh wuov ninh mbuo zoux daaih guatc doqc Ziouv Yesu, gorngv Ziouv Yesu benx hungh wuov, ninh mbuo za'aengx zorqv Ziouv Yesu ganh nyei lui tengx zuqv jienv. Ninh mbuo ziouc dorh ninh cuotv mingh ding ziepc nzaangc jaax. Ziouv, Ziouv Yesu ninh ganh laengz diev mun, zuqc baamh mienh zorqv ninh ding taux daaih, zuqc mienh baac baac zoux doqc bun ninh nyei. O mienh nyei hnyouv gengh ndongc naaiv waaic. Ziouv maiv zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, cingx daaih sueih mienh ziux hnyouv hoic ninh. Ndongc haaix nyei mun yaac laengz diev, ndaamv-zuangx mienh nyei zuiz zuqc daaih. Yie hnamv haic Ziouv maaih naaiv nyungc hnyouv. Mienh gengh borqc ninh maaih maaih korv-lienh hnyouv, diev kouv haic ninh maiv lamh kaux dorngx. Mienh dorh zaangc daaih nzopv ninh nyei la'nyauv. Ziouv Yesu ninh yaac maiv gox longx. Ziouv kungx oix zoux hnyouv longx bun mienh, dorh maengc tiuv mienh caux Ziouv horpc hnyouv. Ninh hnangv naaiv daaih bun mienh hiuv, Njoux Ziouv ninh hnangv naaiv jiez gorn, zoux zingh ginv bun mienh ziex duqv ninh. Ninh liouh nyei nziaamv diemv-diemv maaih hatc maaz, Ziouv nduqc dauh dingc duqv dauh dauh mienh. Ninh daaih nyei hnoi mienh Ziouv nyei maengc, lengc gan Giduc buangh ziangh maengc. Mbuo hnoi Yesu paan nangh nzuonx daaih. Mbuo hnoi Yesu paan nangh nzuonx daaih. Mbuo hnoi Yesu paan nangh nzuonx daaih. Naaiv orqc nor mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax naaic, mv zeiz gorngv Helotv gorngv dorh ninh mingh ding aqv, Ziouv Yesu ziouc mingh ding. Mv zeiz hnangv naaic. Ziouv Yesu zuqc diev kouv yaac kang, jiex yaac kang, jiex yaac kang. Orqc, mienh muoz-doic, nor se gorngv mbuo zuqc mienh guatc doqc mbuo, zuqc mienh zoux doqc mbuo, weic mbuo gan Ziouv, weic mbuo fu-sux Ziouv, mv dungx faix hnyouv, mv dungx namx hnyouv. Orqc, mbuo mangc gaax naaiv Ziouv Yesu, ninh laengz bun mienh zoux doqc, guatc doqc se weic yie weic meih, bun mbuo jangx orqc gorngv weic yie ganh aqv. Nor weic yie nyei zuiz aqv. Gorngv mbuo za'gengh nyei bieqc hnyouv nor, mbuo gengh maaih hnyouv oix fu-sux Ziouv, weic zuqc Ziouv gengh nyei hnamv haic mbuo. Liuz mbuo zuqc mienh guatc doqc nor, mbuo yaac mv qiex jiez gorngv meih guatc doqc yie, yie benx haaix dauh meih hiuv nyei. Nor maaih ziex nzunc mbuo haiz hnangv naaic orqc, buatc mienh guatc doqc, meih hiuv nyei yie benx haaix dauh? Yie se maaih mengh nyei mienh, yie butv zoih, yie maaih nyaanh nyei. Nor zien-zien nor mbuo mv maaih haaix nyungc. Nor bun mbuo mangc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv. Liuz orqc, mienh muoz-doic, Ziouv Yesu mbuox mbuo orqc, mbuo daaih lorz Ziouv naaic, Ziouv mv gorngv gorngv se mbuo mv zuqc buangh haaix nyungc, mv baac zien-zien naaiv mbuo daaih sienx Ziouv, mbuo daaih gan Ziouv naaiv mbuo yaac zuqc hnangv Ziouv nor. Ninh mbuo ih zanc dorh Ziouv Yesu cuotv mingh dingh yiem wuov ziepc nzaangc jaax nor orqc, mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo gan Ziouv nor, mbuo yaac oix zuqc dorh mbuo nyei loz-maengc waaic haic, orqv haic wuov, ding yiem naaic ziepc nzaangc jaax, bun Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo, bun mbuo cing-nzengc daaih. Yie oix yangh jauv gan jienv Yesu mingh, tov Ziouv Singx Lingh tengx yie haih nitv Ziouv. Oix hoqc Ging-Sou caux Ziouv haih jiu tong, tengx yie mangc longx jauv lamh mingh wuov ndaangc. Tov Yesu ken yie yangh horpc, maiv zuqc ndorpc yiem zuiz gu'nyuoz. Ziouv ganh zoux yie hnyouv nyei dangh, dorh yie yangh gan jienv Ziouv mingh. Tov tipv cong-mengh caux qaqv haih fu-sux, maaih noic diex duqv hnamv Ziouv yaac hnamv mienh. Oix zunc kuv fienx gorngv Ziouv za'gengh zien, weic bun maanc mienh zipv Ziouv nyei njoux en. Orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo longc deix ziangh hoc jangx taux gorngv Ziouv Yesu ninh oix zuqc diev kouv, ninh oix zuqc naaiv deix janx-baeng orqc zoux hoic ninh, gorngv doqc ninh, ninh zuqc mborqv. Naaiv se weic mbuo nyei zuiz. Naaiv aqv nor, naaiv deix janx-baeng ninh mbuo gorngv doqc Ziouv Yesu, gorngv se meih se benx wuov Yiutai Mienh nyei hungh. Mv baac zien-zien naaic ninh mbuo gorngv nyei naaic ninh mbuo zungv mv hiuv gorngv naaiv se benx zien nyei. Ziouv Yesu se benx hungh, benx hungh hietc liuz nyei benx hungh, caux ih zanc daaih yaac benx hungh. Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic mbuo, bun Ziouv Yesu benx hungh yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Nor se gorngv mbuo bun Ziouv Yesu benx hungh yiem mbuo nyei maengc, orqc dongh Ziouv Yesu zuqc diev kouv naaiv, se Ziouv buatc gengh nyei zic duqv diev kouv weic mbuo, weic duqv mbuo nyei maengc orqc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Yesu, weic Ziouv Yesu hnamv yie mbuo, Ziouv siev Ziouv nyei maengc. Ziouv zuqc daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Ziouv maiv zeiz gorngv daaih daic weic yie mbuo naaic gengh nyei hungh hec haic, zuqc haqv jaang hnangv lemh zaih daic mi'aqv, zuqc buonv liemh zeih daic mi'aqv. Mv baac ndaangc dorh Ziouv Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax naaiv, ih hnoi yie mbuo duqv haiz naaiv zuqc yietc guanh baeng nyei zoux doqc Ziouv Yesu, guatc doqc Ziouv Yesu, Ziouv Yesu zuqc mborqv, zuqc bun mienh jatv gorngv doqc Ziouv Yesu. Jiex daaih naaiv yie mbuo yaac duqv buatc gorngv Yiutai Mienh nauz jienv heuc mbuox ninh mbuo gorngv zorqv Ziouv Yesu ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Maiv gunv Ziouv hnamv haic Yiutai Mienh, Ziouv aac, yie mbuo dongh gorngv yie mbuo sienx Ziouv mingh jiu-baang, yie mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh nyei siang-mbuangz. Yie mbuo horpc zuqc hnamv Ziouv, mv baac ziex nzunc yie mbuo mv duqv hnamv Ziouv. Yie mbuo zungv mv duqv hnamv gorngv Ziouv Yesu hnangv haaix nor daic weic yie mbuo. Yie mbuo kungx oix bun Ziouv zoux wuov zoux naaiv bun yie mbuo hnangv. Ziouv aac, naaiv deix camv yie mbuo duqv hoqc daaih taux gorngv taux naaiv, Ziouv ih zanc mingh jienv wuov ziepc nzaangc jaax aqv. Ziouv za'gengh nyei diev kouv bun yie mbuo, nor bun yie mbuo gengh nyei dorh daaih zanc jienv yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo gengh nyei bieqc hnyouv, liuz bun yie mbuo gengh nyei hnamv Ziouv, oix fu-sux Ziouv, oix bun Ziouv benx yie mbuo nyei Ziouv. Yie mbuo laengz zingh nyungc-nyungc dongh Ziouv Yesu zoux bun yie mbuo, ceng yie mbuo Zaangc Diex Ziouv aac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo. Yie mbuo nyei qaqv mau haic, maiv qaqv gan longx Ziouv. Tov Tin-Hungh korv-lienh bun yie mbuo gengh nyei maaih qaqv bungx m'zing mangc jienv Ziouv, maaih qaqv oix gan longx Ziouv, jienh nyei oix hoqc hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Tov Singx Lingh tengx yie mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, ih hnoi laengz zingh meih mbuo caux jienv yie lomh nzoih nyei mbuo daaih mangc Ziouv nyei Ging-Sou, daaih doqc Ziouv nyei Ging-Sou. Orqc, nor ziex nyungc naaic mv zuqc porv mengh camv, mbuo haih bieqc hnyouv nyei. Nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi bun mbuo jangx jienv orqc, Ziouv Yesu zuqc guatc doqc, zuqc diev mun se weic mbuo nyei zuiz. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Yie oix yangh jauv gan jienv.